Neiphiu Rio, Nagaland laga sobse lamba serve kura Chief Minister to March 17 aru ekbar CM hoi kena wapas ahibole ase. Rio, kun Pradesh laga ekta political stalwarts ase, tai to charta alag alag occasions te Chief Minister hoise. Rio laga safar to sal 2003 te NPF leader hoi kena shuru hoise. Aru Tuesday din tai laga second inning Chief Minister hoi kena shuru hobo. 2017 te NDPP form kura piche te Rio laga past decade nishina political career te tai laga safar to alag alag rasta te jaise. Kintu tai to itya tak Nagaland laga itihas te ekta politician ase, jun laga political graph to kun para bi punchibo paria nai. Neiphiu Rio to November 11, 1950 te Tophema Busti para Angami family te jonom hoise. Tai laga baba laga naam to Golhulie Rio, aro ama laga naam ase Kevilhu. Baptist English School Kohima aro Sainik School Purulia, West Bengal para Rio to early education kurishe. Itu pichete tai Saint Joseph's College Darjeeling te purishe aro Kohima Arts College para graduate hoishe. Neiphiu Rio to Nagaland laga ninth CM ase, aro tai charta alag alag occasions te Chief Minister hoishe. Rio para CM hua sal khan ase, 2003 para 2008 tak, 2008 para 2013 tak, 2013 para 2014 tak, aro 2018 para 2023 tak. Itu logot 2014 para 2018 tak tai to Lok Sabha te MP thakishe. Rio laga political career to sal 1989 para shuru hoishe. Politics te gusa pichete tai to poila NLA te Congress laga candidate Northern Angami 2 para thakishe. Rio ke Minister for Sports aro School Education, aro pichete Minister for Higher and Technical Education aro Art and Culture appoint kurishe. Itu logot Nagaland Industrial Development Corporation, Nagaland Khadi and Village Industries Board and Development Authority of Nagaland te chairman bi thakishe. Rio to 1989 para 2002 tak Congress member hoi kena SC Jamir para head kura cabinet te Home Minister thakishe. Rio to Congress para ulai kena NPF te shamil hoishe, aru tai laga leadership bhitor te Democratic Alliance of Nagaland form kurishe. Rio to tai laga poila term khotom nahua agot January 3, 2008 te Nagaland te President's Rule dhali dia opor CM post para dismiss hoishe. Music Task Force set up kuribole Neiphiu Rio laga bishi hat thakishe. Rio ke 2007 te Kolkata te Mother Teresa Millennium Award dishe, politics te tai laga bhal leadership aru contributions thaka opor. Neiphiu Rio, Nationalist Democratic Progressive Party leader to March 8, 2018 te char bar nimite Chief Minister nimite shapat loishe. CM ke milai kena ministry te 12 ta cabinet ministers thakishe. Itu te Rio to Finance, Administrative and Personnel Reforms, Policy Issues aru alag department minister ke allocate nakura dhurishe. 2023 Nagaland general election te NDPP aru BJP alliance banai kena 60 seats bhitor te 37 seats jitishe. Aru itia Rio aru ekbar CM hobole jai ase. Tuesday din tai aru tai laga cabinet te kun minister khan ahibo, nohoile bi kun ki pabo, itu to sob manu para janibole mon thaka ekta ase. Kintu Rio to aro ekbar tai to inevitable ase koi kena nijor ke dikhaishe. Aro itya tak tai Nagaland laga itihas te ekta bishi influential Naga leader hua dikhi paishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.